So go mou fe ko sa Skinny? Gaël, enek sa, ki sa lego, di nou? Pa dim se jalou ap fe la no Skinny. Da m poko reme avek ou. Sa ta dim ta kon kote avon je di ala? Sa fe mpense, men mwen neto, sa kwa di sa. Nan wot mwen mye dem, si mde kon mda pou kaza mwen mwen la pasi la. So go mou fe ko sa Skinny? Gaël, enek sa, ki sa lego, di nou? Kote mwa veni, fwa ou kon kote pou pase? Pa dim se jalou ap fe la no Skinny. Da m poko reme avek ou. DM, na pa lot fwa, ok? Tout se si mde ka apri sa kap travese m nan bata fel. Ou nou pa konen sa msati pou Gaël? Ki sa pou m kompon nou Skinny? Nou pou kon semen depi nou renkontre, pa pou peche m pala ak moun, nan se sa ou nouim. E pa fote mwen se ma pa aji kon sa. Se vwe nou pou kon semen renkontre, m vweman dezole. Normalman, m ap evite, m pa vle pou ap sipliye lot moun. M vle kon ble vite sa. Pou vi sa tout bagay sa ou Skinny? Gaël, yon fason pou person pa joun chans nan ou. M vlo pou mwen sel. Please, m ti chans sa nan. Skinny, mde djumba pou mwen ko. E mba vle tounen sou desisyon. Paswa pas ya, si t'penre mèm, ok? Se pa fote mwen nan Gaël. Ou po si map ka si s'penre mwen. Metandem, ou gen vale. Ou merite l'amou. Mwen pa ton anje mwen Gaël. Ou merite apresyasyon. Ak bon bagay yo. Telman spesyal pou mwen. Skinny, mba wè sam kado. Paswa pas yo fèm peur. Napal. Gaël.